Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. 400 ужан интыос кылдозы Ижкарын туэ. Ижевск Быдӟым вожвылъяськонэ пыриськиз, вормиз. Та сярысь ивор туннэ шараямын вал аппарат кенешонын. Россиысь транспорт полицилы даур. Та удысын тыршисьёс аэропортын, Кам шур вылын ужало, чугун сюресъёсты эскеро. 22 ар куспын 60 пала рольёс. Удмурт театрын элькунысь дано артисткалэн Наталья Турлэн творчествоезлы сӥзем ӝыт ортчиз. Ӧтиськом тӥледыз Флор Васильевлэсь кылбуръёссэ лыдӟыны. «Мынам Удмуртиен» ялэм флешмоб дано удмурт кылбурчилэн вордӥськем нуналызлы сӥземын. 400 ужан интыос кылдозы Ижкарын гудырикошконэ. Ижевск вожвылъяськонэ пыриськиз, ӵектӥз бадӟым федерал компанилэсь сервис-центрзэ шоркарамы усьтыны. Конкурсэ трос каръёс пыриськизы, Ижевск вормиз. Та ивор шараямын вал туннэ аппарат кенешонын. Та юрт бумаж заводлэн корпусэз вал, но кӧня ке ар ӵоже со буш сылэ. Сое утьыны элькун бюджетысь арлы быдэ 3 миллион манет кошкылӥз. Элькун кивалтэтын йылпумъян лэсьтэмын: уксё юнме куштэм луэ, соин инвесторъёсты утчазы. Та дырлы соос шедьтэмын. Инвесторъёс юртэз выльдон уже 100 миллион манет пала уксё кутыны дась. Бӧрысь корпуслэн люкетаз соос асьсэос ужзэс азьланьтозы. Мукет люкетаз Удмуртия кузёяськоз. Уже в конце 2019 года здесь будет современное офисное здание площадью порядка 11,5 тысяч квадратных метров. Первый арендатор здесь появится уже в августе 2019 года, и он как раз появится на тех площадях, которые принадлежат Удмуртской Республике. Та юртысь инты понна ожмаськон пуромиз шуыны луоз. Сое басьтыны дасо каръёс мылкыд каризы, вормиз Удмуртия. Табере татын интыяськоз бадӟым федерал компанилэн сервис-центрез, нош со 400 пала выль ужан интыос. Туннэ кенешонын верамын вал мукет юртъёс сярысь но. Удмуртиын соос 2000 котыр. Ваньмыз соос понна элькун бюджет тыре. Ваньбуръя министрлэн Анна Баталовалэн верамезъя, ар ӵоже оглом 34 миллион манет луэ. Матысь дыре чакламын луоз на музъемлэн кутӥськемез, нош валтӥсь та ар понна ужбергатӥсьёслы бизнес-акселератор ӵектос. Со дышетонъя бадӟым проект. Чакламъёсъя, та дышетскон пыр потэм 100 котыр предприятиос кык поллы табышсэс будэтыны быгатозы, нош 30 пала компаниос экспортлэсь но уксё поттозы. Мы оцениваем только по 19-му году вот от этих мер плюс 400 миллионов рублей поступления в бюджет. Это очень серьёзные деньги, это малый бизнес. Бизнес-акселератор пыр потэмъёс пӧлын вормисьёсты шараялозы, нош кузьым — Санкт-Петербургын ортчоно калык куспо форум но «Иннопром». Проектэн тодматскон ӵуказе ортчоз. Елена Плотникова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. 23 манетозь будыны быгатоз Ижкарысь электротранспортын ветлон дун. Таӵе куронэн вазиськиз Ижгэт. Мийым укмыс толэзь ӵоже предприятилэн ыштонъёсыз 21 миллион манет пала люкаськизы, нош табышсы 1 миллиард. Берлозэ троллейбус, трамвайлы ветлон дунъёс 2016-тӥ арын ӝутэмын вал. Соку 17 интые 20 манет тырыны кутски. Ӵапак соку дунъёсты йылэтонлы мораторий юнматэмын. Со дырысен ик предприятие ыштонъёсын ужа. 20 пала видеокамераос пуктӥзы Уваын. Сюрес вожъёс, школаос котырысь югдурез табере уй-нуналэн чакланы луэ. Камераос «Умный город» сӧзнэтъя ужало. Отысь видео тылпу кысон частьысь, огъя диспетчер центре но полицие вуэ. Таин уж уз йылпумъяськы на, азьланяз камераосты бадӟым гуртъёсы но пуктыны чаклало. Россиысь транспортъя полиция кылдэм дырысен даур тырме. Туннэ удысын тыршисьёс аэропортын, Кам шур вылын ужало, эскеро чугун сюресъёсты. Кам сярысь верано ке, полицейскойёс эскерыса возё шурлэсь 200 иськем ярдуръёссэ. Катэз тӥяса, пе, шурасьёс но, чорыгасьёс но гужемзэ но, толалтэзэ но сюро. Мийым 100 пала браконьеръёс ӝегатэмын вал, 17 уголовной ужъёс ӝутэмын. Мужчина. Эй, пошли давай. Так мы в Ижевске уже, не ложись, всё, выходить надо. Транспорт полицилэн нырысетӥ ёзэтэз 1997-тӥ арын чугун сюрес бордын усьтэмын вал. Туннэ нуналлы соос эскерыса возё 1000 иськемлэсь ятыр чугун сюресэз. Нош со 50 котыр станциос, нуналлы быдэ ортчись 80 котыр поездъёс. Транспорт полициын ужало 300 пала ӧнерчиос. Ужазы куто туала ужан техникаез, кылсярысь, кагазъёс скан пыр ортчо. Нош со дыр быдтытэк катранлыкез тӥям муртъёсты шараяны юрттэ. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош таиз ивортонмы машина кузёослы. Ижкарын та арнязэ 18-тӥысен 24-тӥ тулыспалозь сюресъёсты лымылэсь утялтозы. Туж люкето кельтэм машинаос, пусъе кар тӧро Олег Бекмеметьев ВКонтакте мерлыко вотэсысь аслаз бамаз. Соин автомашина кузёосты сюресъёсты сузян радлыкен тодматскыны куро. График кар администрацилэн вотэс бамаз интыямын. Таӵе ивор бере но сузяно урамъёсысь сюресъёс вылын автомашинаос кельтэмын луизы ке, соосты эвакуаторен штрафстоянкае нуозы. Кизнерысь гурт удысъя техникум тракторист ӧнеръя дышетскисьёсты люкан уг быгаты. Егитъёс каръёсы тодон-валан басьтыны мыно. Но со дыре ик техникуме кутэм палэнысь пиналъёс понна улыны-вылыны вань луонлыкъёс кылдытэмын. Трактористъёсыз ми ини вить аръёс, наверно, ум быгатӥське ни бичаны. Куинь-ньыль адями лыкто и больше ӧвӧл ни. А милям одӥг общежитие, наверно, ми вань техникумъёс пушкысь кылемын ини. Ми коньдон ум басьтӥське улэмзы понна. Пока луэ кадь, малпаськом, что и вуоно арлы но уз луы озьы коньдон тырыны. Удмуртия пыриськоз «Кадры будущего для регионов» ӵектосэ. Со сярысь ивортӥз дышетонъя но наукая министр Светлана Болотникова. Выль проект пилот амалэн улонэ пыӵатӥськоз. Солэн кулэлыкез — школа парта сьӧрысен ик шараяны ини егит ӧнерчиосты, улосэз азинтыны быгатӥсьёсты. Ӵектосэ пыриськозы бадӟым классъёсын дышетскисьёс, нош наставникъёс луозы вузъёсысь студентъёс. Соос дэмен ужалозы экология, медицина, образование, культура, туризм, цифровая экономика удысъёсын. Ӵектос улонэ пыӵатӥськоз 23 улосвылъёсын. Удмуртиын отчы пыриськыны мылкыд карисьёсты кутыны кутскозы ини южтолэзе. Ӵуказе удмурт кылбурчилэн Флор Васильевлэн вордӥськемез дырысен 85 ар тырмоз. Сое данъяса, «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания «Вуоно журналист» нимо ӵектосэн валче флешмоб ялӥз. Флор Васильевлэн кылбуръёсыз чузъясько мерлыко вотэсъёсын. Бадӟым шуръёс кошко ошмесысен, нош вераськон кутске анай кылэн. Умоед ке вала анай кылэз, ӟечгес уд тоды тон мукет кылэз. Флор Васильевлы сӥзем флешмобе вань мылкыд карисьёс пыриськыны быгато. Кельшымон кылбурзэ лыдӟыса, видео гожтоно, сое вотэсэ интыяно. Та дырлы ог 10 видеокылбуръёс чузъясько ини. Быгато гожтыны телефоназы кылбурзэ Флор Васильевлэсь лыдӟыса. Быгатӥськоды быдэс кылбурзэ, быгатӥськоды ньыль чуръем кылбурзэ лыдӟыны удмурт кылын-а, ӟуч кылын-а, но одно ик мерлыко вотэсъёсы хэштегъёсын соосты интыяны. Хэштегъёс луыны кулэ Флор Васильевлы, но тодэ ваёно та тодмо асьмелэсь поэтмес, и солэн кылбуръёсыз мед чузъяськозы быдэс дуннеын. Ватсалом на, Флор Васильев — удмурт кылбурчи, Удмурт Элькунлэн кун премиезлэн лауреатэз. Солэн удмурт но ӟуч кылъёсын кылбур бичетъёсыз потэмын. Ужъёсыз пӧртэм кылъёсы берыктэмын, тросэзлы кылбуръёсызлы гур но гожтэмын. Шаерысь искусствоосъя школаын дышетскисьёс быгатонлыкъёссэс элькун ӵошатсконын возьматӥзы. «Народное, нарядное, родное» вожвылъяськон ортчиз Ижкарысь искусствоосъя 13 номеро дышетсконниын. Ижкарысь искусствоосъя 13 номеро школаын кылдэм ӵектос 20 ар ӵоже ужа ини. Котькуд ар шаерысь нылпиос понна вожвылъяськон ортчыто. Пиналъёс суредасько, горд сюйлэсь, бадьпу ньӧрлэсь пӧртэм ужъёс быдэсто. Ӵошатсконлэн валтӥсь ужпумез — калыкен малпам киужан амалъёслы саклык висъян, соосты утён но азинтон. Куке пиналъёс асьсэ пыр лэзё лулчеберетэз, калык шӧдонъёсты, калык кылбуръёсты, калык кырӟанъёсты, со кыле пушказы. Соин ик, мон малпасько, калыклэн визьноданэз, со туж мур визьнодан, и туннэ нуналлы со тужгес но кулэ маке. Котькуд школа та ужрадэ тужгес но устозэ дышетскисьсэ лэзе. Татьяна Вахитова Кияса черкогуртысь искусствоосъя дышетсконниын нырысетӥ арзэ тодон-валан басьтэ. Нылаш пул вылэ краскаен суреда. Мон лэсьтӥсько матрёшка. Собере мон ушо иёс стенае. А ещё мон яратӥсько рисовать карыны портрет. Нош Варвара Северьянова Можгалась вуиз. Нылаш нырысетӥ арзэ басма вылэ суреда. Ужаку туж сак кариськоно, шуэ. Янгышен мукет тус буёлэн басмадэ наштат ке, суредэз тупатыны капчи уз луы. Допустим, если ты перетемнил, можно смыть, как в акварели. Можно добавить соль. Соль, она втягивает в себя воду, или мочевину, она оттягивает свою воду, и получаются интересные эффекты. Дышетӥсьёс оско: нылпилы киужъёсын вырыны мылкыд сёто нырысь ик анай-атайёс. Сюмси ёросысь Евгений Лесников кызьпу туен тунсыкъяське, пӧртэм пумо тусьтыос лэсьтэ. Адӟем кариз анаезлэсь. Ӵошатсконэ вуэм нылпиос ужзэс 3 час куспын быдэстыны кулэ. Бӧрысь сое жюрилэн ёзчиосыз дунъяло. Ужрад малпамын нылпиоссэс ваем дышетӥсьёс понна но. Соос кенешо, мылкыд карисьёсыз асьсэлэн ужан амалъёссы сярысь верало, выль уж борды басьтӥськонын визь-кенешъёс сёто. Милям ӧвӧл куиськонмы, кытын ке но вань дыр куиськон, соин ик малпанъёс вал, туж потэ вал станокъёс басьтыса куиськонэн выреммы. Берло дыре киужанъя трос выль амалъёс вӧлмизы. Мукет калыкъёслэсь адӟем кариськом, вылез борды кыстӥськиськом. Но песянай-песятайёслэн малпам ужан тӥрлыкъёссы, кельтэм кенешъёссы, лэсьтэм арбериоссы медам вунэ вылэм, шуо искусствоосъя школаосын дышетӥсьёс. Елена Егорова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Балыш Кен, воевода, попадья, кин но со ӧй вал 22 ар куспын. Удмурт йӧскалык театрын элькунысь дано артисткалэн Наталья Турлэн творчествоезлы сӥзем ӝыт ортчиз. Кыӵе со кулиса сьӧрын, сцена вылын улонын, тодӥз Светлана Добрякова. Ми вуимы тӥледыз ӟечкыланы таӵе лыдпусэн, чебер лыдпусэн. Чузъясько юбилеен ӟечкылан кылъёс. Таӵе ӝуась синъёсын адямиос пумитамы ӧй вал на, шуо нылъёс. Тау, тау, всё, третий звонок, мон уг вуиськы ни, сейчас дӥсясько, ява. Ми тодматскимы недавно, гужем гинэ, и вот сыӵе чувство милям, что ми туж кемалась уже ог-огмес тодӥськомы, эшъяським. Хоть и со мынэсьтым бадӟымгес, но всё равно ми сое ум валаське. Со сыӵе энергичная, шуод, шумприч адями, и со энергиеныз котыр адямиосты но заряжать каре. Туннэ Наталья Турлэн творчествоезлы сӥзем ӝыт. «Ватос но гипноз» спектакль азьын берпуметӥ дасяськонъёс. Надежда Петровна Горбоносова. Кыӵе со Надежда Петровна, вот со тыныд тупа тынад сямдэ-а? Конечно, со мон. Кыӵе со тон? Ну, взрывчатка. Искра и полоборота сразу. С полоборота и, ну, кызьы кышномуртъёс, удмурт кышномуртъёс картъёссэс возё, вот озьы ик со возё. Натальялэн мылкыдыз пушказ уг тэры, со пачыласа потэ, верало ӵош ужан эшъёсыз но. Наташа сокем трос ужаса ӧз вуы но, но сомында со шудӥз ини, сомында ассэ возьматӥз нылпиослы спектакльёсын но, ӟуч кылын но, удмурт кылын но, котькытчы вуэ, котькытчы пыриськыса вуэ. Со егит дыръяз ик сыӵе вылэм, озьы ик али но. Энергиез солэн быдэс театрлы тырмоз. Кутске кыӵе вераськыны кутскиз, бон, Петр, бон! Наталья Тур сцена вылын 22 ар. Творчествоезлы сӥзем ӝыт нырысетӥез. Солы кемалась ик ӧвӧл Удмуртиысь сӥё-дано артистка ним сётӥзы. Озьыен, вань ма понна. Синкабакъёссы секытэсь луо, секытэсь луо, секытэсь луо, каллен кылисько, кылисько, кылисько. Кокон синъёстэ дунтол! Ачим тодӥсько. Мон тазьы ужаны уг быгатӥськы. Милемыз ӵошен озьыгес пуктыло. Именно вот монэ, мынам мугоры сокем ик бадӟым ӧвӧл, а Наташалэн мугор бадӟым, куара но бадӟым. Вот кыӵе ке но ӵемгес милемыз малы ке но озьыгес пуктыло. Ну, со, мыным потэ, тупа комедилы. Учкисьёс нош, со Натальялэн чыжы-выжыосыз, эшъёсыз, творчествозэ яратӥсьёс, тодматскыны лыктэмъёс, гор-гор серекъязы, мыло-кыдо шутэтскизы. Озьыен, артисткалы вань кин понна тыршыны, будыны. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Элькунысь МЧС управление сак луыны куре, матысь уе тӧл кужмоялоз. Инкуазез чакласьёслэн ивортэмзыя, 19-тӥ тулыспалэ Уйпал тӧл секундскын 15–17 метре пельтоз. Со сяна шаерын лымыялоз, омырын кезьытгес луоз, температура 12–14 градусозь лэзиськоз. Нош туннэлы ваньмыз. Иворъёсынмы озьы ик тодматскыны быгатӥськоды Телекарта спутникысь, интернетысь, Яндекс, СПб ТВ, Пирс но Винтера платформаосысь. Ӟеч луэ, ӟеч шутэтске.